Ia video-ko na·song nibo, na·songna anga phone screen-o video clip-ko mesokenga. Ian an·chingni A·chik me·chikrangko jikraha Banggalrang jamano social media-o video tarie viral ong·na gita joton ka·engane. An·chingni A·chik nomilrangko, A·chik me·chikrangko jikraenga Banggalrang. Uni jamano social media-o video tarie viral ong·na gita joton ka·enga. Na·song ia video-ko chu·gimik skip ka·gija bon·e niangbo, bisong mai dakgipa kattarangko aganaha. Anga na·simangna bisongni agangipa kattarangko knae ra·na gita on·gen, video clip-ko mesokatgen, na·song joljol video-ko skip ka·gija bon·e niangbo, na·song gital mande ong·genchimode, Sandip Mosa YouTube channel-ko subscribe ka·bo, salantin ga·sugipa koborrang, ga·sugipa video-rang na·song ia channel-o tarie nikna gita man·gen. To na·songna anga video clip-ko mesokna skang, ia mingsa kattako agana gita sikenga. An·chingni A·chik pantirangde, mamung saloba, mamung somoioba, Banggal nomilrangko bia ka·jaha, Banggal nomilko jikrajaha, Banggal nomilko jikrae, ia angni jik baksa anga video taria, maiba tarina amenga, ba tari roenga, ian dakgipa kattarang agane mamung saloba video-rang tarija aro darangba dongja, anga da·ona kengkeng nikna gita man·kujaenga. An·chingni A·chik pantirang Banggal nomilko jikragipa darangnaba nikna gita man·kuja. Dakode Banggalrang maina an·chingni A·chik nomilrangko jikraani jamano social media-o video tarie viral ong·na gita joton ka·enga. Na·song ma·sirabo. An·chingni jatrangko ba an·chingni manderangko bisongde chonnika. Bisongni manderangko ji dakeba chinga kalake maiba rona man·aiane. Ade ian dakgipa video-rangko nikgenchimode kam nangani an·tangde ne. An·chingde darangba dongjamo, darangba dongja Banggalko jikrae video tarigipa darangba dongja. Anga da·ona kengkeng nikna gita man·kujaenga. Banggalrangkode salantin nikna gita man·enga. An·chingni A·chik nomilrangko jikragen, jamano social media-o video tarigen. Aro ong·gija kragija kattarangko, ong·gija kragija serabera dake video-rangkoba taria. Na·song joljol video-ko nibo, bisong mai dakgipa kattarangko aganenga. রোনে আংজক রোনা, নামি দেখি নিব। বেড়াবা যাই আমরা। আরো সবে দেখবি। বাগার লাগি গেছে। বুড়া বুড়ি ডাক। সাজে না, না সাজে। আমার পরিবার ইতিমধ্যে আমার ফেসবুকে এন্ট্রি হয়েছে। তো এন্ট্রি হয়েছে, আমিও খুব আনন্দিত। দুই মানুষ একসঙ্গে মিলে ফেসবুক করবো, তাই না? তো এটা ভালোই লাগে। পাশাপাশি আরেকটা কথা হলো যে মাইন্ড করবেন না, আমার ওয়াইফ যেহেতু গারো, কিছু বাংলা কথা বলার মধ্যে একটু অসুবিধে হয়। আপনি বলতে পারে না, অনেক সময় তুই বলে ফেলে। এটা খারাপ পাবেন না, কারণ লাহে লাহে শিখে যাবে। এবং অনেক সময় সে গারো কথাও বলে ফেলবে। আপনারা গারো ভাষাও শেখার চেষ্টা করেন। ভাষা সবার জন্যই ভাষা, ভাষার এক মাধুর্যতা প্রত্যেক ভাষার মধ্যেই আছে। ভাষাকে salute. Na·simang video clip-ko nikahamo, Banggal mai dakgipa kattarangko aganenga, aganenga ian angni jik Garo ong·a, biade Banggal ku·sikko name agana changjaenga, niba skiatgen ine ian dakgipa kattarangko aganenga. Nibo, an·chingni A·chik nomilrangko, an·chingni A·chik me·chikrangko jikragen jamano video-rangko tarie indake kattarangko agana. An·chingni jatrangko bisongde chonnika. An·chingni jatrangko bisongde chonnike kalake ronama. Uni gimin an·chingni manderangsa simchakna gita nanggen. Chinga tribal manderangde mamung saloba Banggalko jikraja aro jikrae video tarija. Ong·jeripeang video-ko share ka·bo.